Hei tātaki ake i ngā kaupapa mō Te Matatini, ka aro atu a Te Kāea ki ngā momo tikanga ka whakangūngūtia mō te papa whakatū waewae. I tēnei pō ko te karanga. E tuku e te wai e te wai nā wai te wai nā Rangi te wai ki a Papa e. Ko te reo wairua o te wahine e tuwhera ai te kuaha ki te ao wairua me te ao kikokiko e kotahi ai ērā ao o tētahi wā. Koira pea te whakamāramatanga mō tēnei mea te karanga ki ahau. Ara kē noa atu ngā mahi karanga. Ko te rewa i te ngākau kōhatu. He tuku kōrero, he tūhonohono whakapapa, he tuitui i ngā taura here tangata i waenga i te ope whakaeke me te hau kāinga. Engari ko te mea nui ki ahau ko te aroha. Ka ahu mai te karanga i te wahine takitahi. Ā, ka ahu mai te karanga i te puna roimata. Ā, ka kawea te puna roimata e te wahine. Nō reira, hāunga i ngā whakamārama ao wairua nei, ao tawhito nei, ā, me kī au ka ahu mai te karanga i te wahine me tōna puna roimata. Ā, mōku ake ko tēnei mea te karanga me motuhenga, me tuku i roto i te pono, i te tika, i te aroha i ngā wā katoa. Ināianei kua āhua whai wāhi ahau ki te āta ruku, ki te āta wānanga, ā, ki te āta whakaaro ki ngā āhuatanga o tēnei mea te karanga me taku mōhio pū ehara te papa whakatū waewae i te wāhi tika ki aua nei ki te tuku i te karanga. Ka mahara ahau, ka mahara. Um, hoi anō, i roto i ngā tau, kua whai wāhi ahau ki ngā mahi karanga. Hoi anō, kāre anō ahau kia karanga i runga i tēnei ōku marae. Kei te pai tēnā ki ahau. Tāria te wā. He nui nā ako kei mua i ahau, engari kei te mōhio au ka tae mai te wā, Me rite a Anameka ki te kawe i ēnā mahi. Hoi anō, atu i te marae, ko ngā wheako karanga, te nuinga o ngā wheako karanga runga i te ātamira. E whakapono ana ahau he wāhi, he wāhi tō te karanga ki runga i te ātamira, ki roto i ēnā mahi a tātou. Hoi anō, he rerekē. Ka puta te reo karanga i te wahine i runga i te atamira, kua kore tētahi e whakahoki. Whakahoki kōrero, he rerekē, he rerekē tēnā. Mēnā e whai ana tātou kia eke ki te taumata o tēnei mea te karanga, me matatau te wahine ki te kōrero Māori e eke ai a ia ki taua taumata. Tuku ana koe i tō reo ki te moana, kia tino pāoho tō reo, ko koe ko Tangaroa noa iho e noho rā, e noho mai rā. Nā reira, āe, kia kaha te tuku i tō reo. Me tika ngā whanonga, me ngana rānei a ia kia tika ana whanonga i ngā wā katoa, ā, he tangata noa iho tātou, ehara tātou i te Atua, nā reira ka taka tātou katoa ki te hē i ōna wā, engari ko te mea nui ka whai kia tika. Āta whakarite i a koe anō mēnā e tika ana māu tērā mahi. Ki te kore, e noho. Āe, e noho. Waiho mā tētahi atu. Ki a au nei, nā te mea ko koe te kanohi me te reo o tō iwi, ehara māu tērā whakatau kia, kia whakatūria ko koe, e koe anō. Ā, engari me whai taunakitanga, me whai tautoko koe, ā, i tō iwi, ā, i ō tohunga, i a wai rānei, i a wai rānei. E mōhio ai te iwi, ā, ehara i te mea, ā, ehara i te tū whakahīhī, nē. E tū ana koe, ā, ki te whakarahi ake rānei, ā, ki te whakatairanga ake rānei i te mana o tō iwi. Ko te kapa haka te huarahi pea e ora ai te karanga, pea. Hoi anō, ki te karanga koe ki runga i te atamira, ka hoki ki ō marae ka noho wahangū, E pērā ana ētahi, ka kore te karanga e ora. Me titiro noa iho tātou ki ō tātou marae ātea. Pokea ana te. te ātea o Te Matatini. Engari anō, ō tātou ātea, ō tātou papakāinga, ō tātou whāruarua. Nā reira, mēnā ehara tērā i te tohu, he aha rā tētahi tohu? Ko te wero nui ki te hunga e karanga ana ki Te Matatini, hoki ki ō marae, kia whakangungua koe. Ki te kura nui, ki te kura roa, kei ō koutou kāinga, kei ō tātou marae. Ki ngā wāhine karanga o Te Matatini, kua kī au, tukuna ō koutou ngākau kia kōrero. Hei aha noa atu ngā kupu a ētahi atu, engari kia tuku noa iho i ō whakaaro, āu kupu kia titikaha ki te ngākau tangata. Kei a koe tērā mana, nō reira whakamahia.